Hey guys, good morning, good morning, good morning, good morning, you all. How you all are doing on this beautiful, beautiful Monday morning? It is a blessed day to give thanks to the Lord. And fi mi see these two beautiful faces. Guys, you know what time it is, right? What time it is? Breakfast time. So, rise and shine with us for breakfast. With the Myers. Yes, guys. Just want to say welcome, welcome, welcome to all our subscribers this morning. And if you're watching our channel for the very first time, we welcome you also. Yeah. It is our intention to make you smile, make you happy, and to enrich your relationship. We love you all. Yes, we thank you for joining us in the kitchen as we prepare and eat our breakfast. Now, some of the time mi nuh jealous still, you know, but you know, go. A part of life. We are all human here and we are all emotional creatures. So yuh can't tell mi seh some of the time mi nuh jealous. Mi nuh jealous too. A dem sweet food deh. Anyway, love you all. Jamaican food. What for breakfast this morning? You know what we a go do this morning? We a go do some cornmeal porridge. Cornmeal pap. You call it pap. In a real Jamaican way. Yeah. As yuh man a cornmeal pap, Jamaican porridge, yuh know story, Bredda Dog and Bredda Anansi? Bredda Anansi. Weh him put di porridge inna di sun and mek it cool. Yeah, man. While ting deh think him a get it. That the trickster, man. That sound like something yuh woulda do, mi try fi trick mi. Why? Now tell me, why would I want to trick my husband? To get the advantage. Ooh. But anytime yuh trick mi fi get mi money. Why yuh always talk about money? Daddy. No, there's no other topic but money. No, man. Okay. Yuh nuh trick mi. No other topic but money. Yeah, man, yuh trick mi too. Yuh get all the bigger fish. Trick mi fi go a hotel. What are you talking about? Tell mi seh mi need some rest. So mi need fi, body need fi recuperate. So, time to go to hotel. I think it's time for breakfast, guys, 'cause I have no idea what my husband is talking about. Bredda Nancy always seh that too. Still love yuh though, because some of the time when mi see yuh a do yuh ting dem, mi seh, she a learn from the best, yuh know. 'Cause yuh nuh street person, so certain tricking ting yuh don't know about. Yuh not a trickster. Trickster. Yeah, and that a nuh your ting. You're straightforward. There's no gray area with you, either yes or no. Exactly. So when yuh see mi a do dem ting, yuh know, yuh start to learn, yuh try to do a ting or two, but some of the time nuh work. But, so yuh go. Whatever. Can you talk a Jamaican patois for me this morning? A real raw patois. Like, come here, weh yuh been deh? Give me that in English. Come here. Where were you? Okay. You can chat one? Dem nuh Jamaican, every Jamaican can chat patois. Bwoy, look how long mi a call yuh. How that go now? In English? Boy, I was calling you. You know, she nuh go dem way deh, so yeah. Hello, boy. Look how long I am calling you. Well, leave it alone. But mi know Jamaican patois don't do that. Really don't, 'cause mi read the story. Remember mi used to read patois story for Giovanni? Bredda Nancy story, so yuh learn patois, yuh know. I know patois. When yuh go watch your I just don't know the deeps. And then seh, yuh seh, "No, you're not from Jamaica." Anyway, I just don't know the deeps and I know it now. Don't do that, please. All right. We're going for, we having fruits this morning? Yeah. Okay. Oh, for fruits. If yuh mash up yuh head, how I manage? The Lord will always provide. Just lick up yuh head on the TV. Hush. It hot? No, sir. So yuh a seh hush when a yuh? Yuh a seh hush. No, true yuh seh, how yuh manage if I die? Yeah. So mi a seh, hush, if mi die, what, mi nuh know wah gonna happen, but hush. But the Lord will what? The Lord nuh give more than we can bear, yuh know, brother. So if it's my time, it's my time. Don't say that, please. Do you want grapefruit? No, nothing sour this morning. Baby, stop it. Stop it. Mi know yuh up to, yuh know. Mi know yuh up to. What mi up to? I don't up to a thing. It's alright. I don't up to nothing. You cannot style a style, you know. Fruits are fruits. You cannot style a style. And I say, fruits are fruits. It's a grapefruit this morning. No, you say no, so I'm not going against your will. So what are those? Those are tangerine. You want the tangerine? Yes, man. Okay. So what's the difference? You know one name mangerine? Yes. It is the same. Tangerine. No, dem a cousin. Like how you have orange, I have neighbor fruit. You know that one too? Neighbor fruit is an orange. You have orange. Cousin dem. Just a cousin dem. Okay. And what is this one? Well, whether I know it yes or no, mi know mi eat it already. Mi nyam it. That is a patois word. What that mean? Mi nyam it. I eat it. Okay. I ate it. Don't play with me. I ate it. Don't play with me. Boy, boy, Billy boy. That you used to have a thing here. You used to have a cowboy show named Billy Boy. People, don't laugh at my wife this morning, hear? With what? She's a Jamaican, but she live in a different section of Jamaican. I live in the heart of Jamaica. The fact that we start to talk about patois now, she a call Billy the Kid Billy Boy. Billy, oh, Billy Boy. Billy, Billy Boy? Billy the Kid. Oh, that was the cowboy show, Billy the Kid? No, it's a character in the cowboy show. It's a star, Billy the Kid. I don't watch those things. There's nobody named Billy Boy. Oh. It's Billy the Kid, okay? Billy the Kid, but I know I heard it before though. No, yeah, yeah, Billy the Kid. I don't know, I just couldn't put my hand on it, but I know I hear it before. I mean, my hairstyle that no sound alike. And guys, if you are seeing this for the very first time, I know some of you just seeing it for the very first time. And this is how my wife treats fruit. She use her soap and her Ajax and her Scotch-Brite. I don't use no soap. Look here. I'm doing thing, man. And wash it because she say overnight cockroach can crawl on it. No cockroach inside the kitchen because she don't leave anything overnight. And everything is in the fridge, but this is how she operate. But which is good. I may never know. Exactly. That's I heard of a news sometime last week on a location. The electrician and I was there talking, and he said his friend just died from rat. Went inside his house and either messing on the bread or urinate on the bread. No, he peed. He peed on the bread. Right, and the guy go eat it and die. Yeah. So, I can't catch me and my wife. You know what though? Yeah, man. So if anything she do is a blessing, you know, the Bible tell you. That's why you're not to complain. I am not complaining, brother. You do every morning. You do. Yep, you do. Don't do that. Don't stay on camera. Remember, mi tell yuh, though, yuh know, seh complain is not bad. Criticism is bad. Okay, so you complain all the truth. No, but just point out some of the things dem to the people. Put in my bag as usual. Subscriber, if you follow my wife, when she done eat fruits in the morning, there's no space for any breakfast. That's how she stay. Because you know I love fruits. And when I go to the hotel and so forth, she da eat up all the fruits dem and leave the people dem food. Like she a waste the money, but I eat the food too, come on. Right. I eat both the food and the fruit. I eat the fruits more. Right? Fruits is good. See? Banana wash. Yeah, dem don't have to rinse off the baby. So you was talking about too much fruit. So which one you want to? You don't want. No, man. It's a teamwork, you know, man. I work with you. Yes, I'm gonna get the board. Happy with that? Yuh see mi nuh get di board? Mi a work wid mi hand. Yuh like dat? Talk now. Well, some a di time yuh haffi do things that is out of your way, yuh know. Just adapt. Lovely. Cantaloupes. That's a cantaloupe. Yuh nah go catch everything that is bad, but yuh can catch some a di things that is good too. Yeah. 'Cause if a yuh now, yuh start look fi board, and yuh start to. Yeah, man, to put it down and cut it. Where it easier. But yuh see mi, that's how we really do things. A weh yuh seh? Different from male, the male species. Mi a carry go country, go mek yuh see some real female woman. Well, mi nuh know if dem female deh still deh bout now, but back then, Swing lass? Some rock. Wah? All a dem have work day. Yuh know what is a work day? Birthday? Work day, work day. Yeah, baby, weh yuh mek mi look like mi a nuh Jamaican so? No, mi ask yuh a question. If yuh seh yes, yuh know it, and if no, yuh don't know it. Yes, I know what is a work day. Okay. Yuh may have a house to build. Yuh want mi explain what is a work day? Yeah, go ahead and explain what is a work day. All right. You may have a house to build, right? And what you can do, I think I don't want the papaya this morning. I think I'm going to change to something else. You may have a house to build, right? And you set up a work day, like you tell everybody that on the 12th of so and so you are going up by so and so to do such and such a work. So you gather everybody together and you go and you build, you do the work, and you cook and all a dem something there on that day. That day is a cooking day and everything. Isn't that a work day? And you spend the whole day there a do weh yuh a do. Cook and a chat and a nyam and a laugh and a talk to mi now. Typically, that's how a work day in Kingston goes. Or Spanish Town, but not in country. Really, baby? Yeah, man. In country, we have work day in a field. Yeah. All a di ladies dem come out and di children dem and di man dem. And if a chop, a chop down a section a di land, everybody come. Come together. Yeah, man. They have a different man catch a fire, put on pot, di man start to work. And pickney come and creep up di grass and big work day. So, my ground this week, next week a your ground. So, normally we nuh really pay no money. Also, we help each other. Help each other. But dem thing deh cut out now, eh? And that mi a seh nuh bout di back days, sitting here chat bout. Yeah, man, di unity, man. Yeah, no. A unity. Come help yuh a yuh ground and yuh help dem fi dem ground and all a dem deh weh yuh a chat bout. So, yuh know why dat stop? Yuh know why dat stop? Why? A some a unu town people come a country come change mentality, man. Oh, Lord. Lord. Yeah, man. Come a town and yuh come and seh, wait. Yuh nah do dat fi free, yuh know, yuh haffi gi mi a thing. Oh, so di money involved. So di money get involved now, so it cut out. But back then, nuh free labor, well, nuh free labor, swap labor. Yeah. And cook one big old pot and everybody Big old pot and everybody eat. Well, sorry to say I've never been to a work day. You been to a work day? Several. Nicest days. Yeah, back then, yuh woulda call it fun day. For unu? For us, yeah. For you guys, okay. Really? Well, anytime yuh see a little pretty girl yuh like. And what when yuh see little pretty girl yuh like? I mean, I can stay beside her whole day a dry grass, man. Although mi nah seh all a word, but what? Di fact that mi deh deh beside her, that's no more than enough. Mi tell yuh seh, yuh know, yuh did too bad girl, if yuh get so much lick, yuh know, baby. And yuh nah admit it. How dat have to do with lick now? Because yuh love, yeah. No, how dat, dat nah nothing fi do with lick. Yuh see some. 'Cause yuh always a come out a di yard. No, dat. A good as all dem little girl there, mek yuh a come out and all dem something there. Come out a mi yard go play cricket, marble, football, And it nuh have nothing fi do with, can I ask you a question? It nuh have nothing fi do with girl? No, sir. Girl used to come a my yard come look fi mi. That's when yuh become an adult yuh talking about. Oh, yuh know my life story. Yeah, yeah, because yuh tell mi. What yuh talk about? Remember, I come up there. I come up there too. Oh, so yuh join di list, yuh come look fi mi too. After yuh take mi to introduce mi to yuh mother. To your mother. Remember, I came up there off of my own. So yuh know seh you are the one, yuh know. Bounty Killer seh that. How yuh know seh you are the one? Oh, yuh know you are the one? The fact that I get introduced to mother. Introduction come into play and yuh seh, "Mama, she this." A done it done, bredda. Done what done? And you have the ring. Since yuh want mi go raw. Don't mek mi pop up in here. So we're not eating them. I took out the tangerine. I guess mi never know mi mind this morning, so mi have to find, but trying to find myself, trying to find what I'm going to eat for fruits. So this is it for the fruits this morning. We're having a plum, a kiwi, some cantaloupe and a ripe banana. Yeah, so that's, oh. It's a healthy fruit. Okay. I'm not going to start, you know, 'cause mi know what yuh tell mi seh. Mi start before yuh, and yuh go beg mi something, some one a mi food, so mi can't afford fi give yuh. Yuh have memory. No, but yuh can simply seh, "It's time to start now, baby." It's time to start now, baby. Okay, you may go along. I give you permission. Okay. You know, obedience is key, and obedience comes with blessing. Disobedience is curse. Yeah. The Bible tells us obedient is better than sacrifice. All right, enjoy. My time now, guys. See you on the other side. Okay, guys. Mission one is accomplished. And we're going into mission two. And we know what time it is. So I don't have any board to wash up 'cause I didn't use any board. I just have two plate, which is really simple and easy. Boom, just get a little soup right there. And then I'm gonna go right in. Simple and easy. But guys, you know, I changed my mind. I said I was going to make some cornmeal porridge, right? I have my bone dry coconut, but I changed my mind. My husband was talking about fritters, so I'm going to do some, sorry, some saltfish fritters. So I said to my husband, "All right, let's do some saltfish fritters." He said, him don't know it like that. Him don't. Oh, we go, baby. Baby, tell mi, yuh chatty story, no man, yuh chatty better than mi, baby. I'm not chatting about it. Seems like you want to score some points for me this morning. Nah score no points. I only know fi make Jamaican fritters. You only know fi make what? Who does not know? Who don't know how to make Jamaican fritters? Like you. Seriously. Yeah. How do you make it? Baby, you see you don't know about it with the salt. Boil saltfish and saltfish. Baby, mi tell yuh have the camera. Don't do this. Baby, don't do that, please. Baby, don't do that. Baby, please don't do that. That's not fair. Which Jamaican pickney nuh know fi do fritters? Baby, that's not fair. Eh? 'Cause when I don't know the things, then you make it, you, oh God, you show me up so much. Look here now, remember, you know. Remember, you know. My life growing up was very humble, you know. Yes. So all these things that we have to do. Fritters, festival, porridge, all those things. You understand? Yes. Right. But you have never done saltfish fritters. You have never even, like, you have never even heard about saltfish fritters or something. Because you like saltfish. You question it when I tell you. So why you come now going on like you know it, baby, don't do that. Hold on. Don't do that. Nah give dem no advertisement though, but there's a Jamaican store, or, yeah, no store, restaurant. On our way to country, I would stop there and get a porridge and sometime two festival or two fritters. Saltfish fritters. Saltfish fritters? So how when I mention saltfish fritters, you behave like that, like it's strange? Yeah, you have to have fun with your wife. You never remember about saltfish fritters, that is it. You haven't had it since such a long time. So what you telling the people dem about on your way to country? How long something that you No, yes, I've never seen it or never known it, and mi a tell you seh mi have it even since of lately. I used to do it whole heap. It's alright. Mi done talk. Because So you know, no point fi score at mi this morning. Mi done talk. Yeah, but what you call it now? Your bubble bust. Mi done talk. Mi done know. Look here. Yuh can catch mi to oxtail and we call it your fish and all dem something deh. But wi nuh likkle simple thing deh, man. You are not fair. So I'm gonna leave it alone. Fair a something weh yuh have merry-go-round and all dem something deh. It's alright. Mi nuh, yeah, merry-go-round. My alias name is Don Diego. It's alright. Otherwise known as Mr. Myers. It's alright, brother. Being with you is, alright, brother. Being with you is always alright. It's okay. It's okay, brother. It's okay. Mi sorry seh, yuh know when mi want di camera fi a run fi morning time. Yeah. I think we need to set it on a stick and leave it, make it run. 'Cause yuh see, yuh turn on everything like, and make it look like I don't know what I'm saying. I catch yuh this morning, yuh know. No, look here. There's a difference. And let's be honest this morning. Let's be honest with what. Right. Wait now, wait now, wait now. You did ask me the question, and based on your explanation, I did not understand what were you saying. My explanation? Of course. So what? How did I explain it that you didn't You asked me enough fritters with dumpling in it. With dumpling in it? Fritters with dumpling? Dumpling with fritters, whichever way. But Baby, baby, please don't do. You asked me enough Fritters with saltfish. Flour with saltfish in it. That's it. Fritters with saltfish. No, you can't say fritters with saltfish. You asked me enough fry dumpling, fry flour, dumpling. Fry flour with saltfish in it. Lord help me. Fry flour with saltfish in it. Help me, Lord. They should just get straight to the point and just say, "Look here, fritters." Help me, Lord. Help, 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 help me, Lord. Just help me, Lord. That's all I can say. I'll leave it at that. Help me, Lord. Yeah. Help me, Lord. For what? What you want help with? Help me and rescue me from my husband. Seriously? Mi sure yuh know seh the Lord give you many choices and you choose to pick me. So what kind of help you want? The Lord give me many choices and I pick you. Yeah, you chose me. Oh. So nobody, I know for the same reason, mi tell you why God nuh pick nobody for nobody, no. 'Cause at the end of the day, you can't say a him give me. He give us free will. But some of the time, it's at a disadvantage. You're not a nice person at times. You don't want me to catch you with whatever you are saying. So what you are doing, you're trying to do everything and say everything, make it look like, oh, you didn't know exactly what I was So you nice all the time? Mi nuh nice at time. You nice all the time? I don't know. Nobody's perfect. Your chat dem, man. Soon catch you, you know. Soon catch you with something. I tell you seh, don't wait on that day to come. Don't worry yourself, you hear? As soon as mi seh turn on the camera, mi realize seh yuh don't know nothing about what I'm talking about. I seh, "Turn on the camera, turn on the camera." When you turn on the camera now, you come and come make it look like you know. And talk about your past, when you pass in that place going to Which country, which country pickney nuh know about fritters? You tell me now, which country You know about it, but you don't know about it with the saltfish in it. Like, seriously? Chat about. Seriously? A two tomato mi take out, mi do two tomato. Seriously? I want tomato, I want, you know. You know seh I have that in here. Is there another way to do it? Baby, is that mi seh it's alright? No, you say I know about it, but I don't know about it with the saltfish. So I'm asking you the question now. Is there another way to do it? And I'm not going to say anything to you. I said That's what I thought. It is okay. So everybody that make fritters put saltfish in it? The one weh mi eat, yes. Oh, so growing up, that's how you used to eat it? Yeah, man. With saltfish? Yeah, man. You what about the, anyways, leave it alone. You wanna call Miss Jess by your phone? See my phone there, make your phone stay pon thing here and call her. First thing, my man have no time for anything. So no bother think seh. The man probably get up and bathe and gone do her business. Gone in her shop. She nuh have no time for you and foolishness. Oh, so we preparing breakfast is foolishness? No, I'm just saying she don't have any time for you and your No, we just wanna ask her a straightforward question. I said, And the question is simple. Leave the lady Mama, alone. Leave the lady alone. Do your son know what is a fritters? Yuh hear, what is a flitters? Not what is saltfish flitters, yuh know. What is a flitter? So I ask a question, can it done another way? You're here to teach me, teach me. Can I So yuh don't know if it done any other way? No, no. A one way mi know it done, so teach mi something. Mi coulda beat yuh, beat yuh, beat yuh. Yuh turn round with something and a beat. Baby, stop it. Like a little American saying a different thing. I'm not saying anything. What you talking about? It's alright. Yuh still up on the same flitters? Yeah, man. Baby. Yeah, baby, yuh Ginal. No, that's not Ginal. Yeah, Ginal. Yeah, Ginal. I ask yuh and yuh don't know. Alright, people, we're having some cinnamon tea this morning. Only time mi Ginal in our relationship is when mi just start to look yuh. It's alright. Mi nuh have fi Ginal. Baby, yuh use a different term from my term. So that's where the misunderstanding come in. Term. Alright. I don't use no different terms. Yuh see? You're not fair. That's what I'm telling you about communication, yuh know. If you don't communicate properly, then you have a misunderstanding. So you didn't communicate properly. Oh, and then my response now different from what you expected. So you have a misunderstanding. Okay. It's alright. Yuh see how simple, yuh see how simple, yuh see the key and the importance of communication? It's okay. 'Cause yuh see how simple misunderstanding can come in. It's okay. 'Cause it's clear in your head and I don't know what is flitters. It's okay. And yuh have to seh, "No, what? A country boy don't know flitters?" Exactly, so I want to show yuh up on camera as a country boy and know flitters. So yuh flip it back around on me, that's what yuh do. Whether yuh born a town or country, everybody know flitters. That's one of them. Somebody something dem weh yuh expect mi fi know, mi nuh know it. So mi nuh know what yuh a talk about. Yuh grew up where yuh call now cage up. Shelter. Shelter. A the same thing mi seh. I know. But just a use a different word. Use a nicer, proper word. Cage up nuh sound so nice to mi. A cage up is like when yuh lock up somebody in a cage. That's how. Yuh lock it, then yuh lock up in yuh house, in yuh yard, man. Yuh fi yuh yard lock up with high fence, so can't see over fi yuh yard now. So a cage up is like a cage. Yuh know, but in a city, yuh haffi careful how yuh grow yuh hair still inna dem place deh. So my father mek the big high gate. So yuh live behind high gate, prison wall. Him mek high gate and him mek high fence. Lord Jesus. We have to keep out the boys? I don't know. Mi upset with yuh, baby, because yuh never know when I was telling yuh, and then yuh come on camera making it look like yuh know everything about saltfish flitters and blah, blah, blah. No, seriously? Yes, sir. Yuh never know when I was asking yuh. Because of the way how yuh word it. That's why mi tell yuh seh communication is key. Yuh still going back down that street? I don't. Yuh didn't word it properly. So how mi fi word it? Weh mi seh? Just weh mi seh weh mi nuh word it good, tell mi, 'cause mi nuh. Yuh have festival and yuh have flitters. If yuh seh festival, mi know weh yuh a talk bout. If yuh seh flitters, mi know weh yuh a talk bout. When yuh go seh saltfish inna flour fry. I never seh flour. What mi seh? Of course, dat yuh seh. Mi wonder weh yuh a talk bout. And then afterward now mi pick up. Mi shoulda pick up, yes, but Of course. Because we just get straight to the point when yuh country and call the thing fi it. A spade is a spade, we call it a spade. Machete, machete, just call it. Unu have, town people have different name fi different things, yuh know. Why yuh nuh talk about town people? Country people and town people have different talk. Yuh know seh in every parish yuh go, the language is different, they talk different. Yuh come asking mi dat on camera like I don't know dat? No, mi a tell yuh. And even the whole personality is different. Yuh know dat? No, I don't know dat. Okay. Yuh have a song that, I think it is a festival song. And they sing, "Jamaican woman, a sugar and spice." Sugar and spice. Yeah. Yuh know dat song? Jamaican woman, sugar and salt. Some a dem a ginal and wi mek yuh bawl. It's not salt. Yuh want to bet better money on dat one? Yuh want better money on dat one? Remember, yuh seh sugar and salt, yuh know. And mi seh sugar and spice, right? I can be wrong. I'm not going down that road. But remember, yuh deh cage up, yuh know, so yuh never know. But baby, remember yuh inna cage, yuh know. Big high fence and all dat something. So yuh nuh know. Baby, can you please? Yuh nuh know certain song. Can you please? But I seh sugar and spice and yuh seh sugar and salt. Jamaican woman a sugar and spice. Some a dem a ginal and wi mek yuh bawl. But your version seh Jamaican woman a sugar and salt. Some a dem a ginal, a weh mek yuh bawl. So, subscribers, you can just type in the box who is right and who is wrong at this point in time. We are not fighting. We just that we have strong different opinion. Sometime. Sometime. And you know, we have grey area weh come and we meet. But mi feel mi right. You feel you're right, you're wrong. That's your opinion. But look here, now we're not perfect, you know. You're wrong. And you're using the word cage up. I'm waiting on you to stop talking 'cause I don't want to butt in while you're talking. But stop using the word cage up. All right, boss. Cage up is not so nice. All right, baby. Yeah. But if mi seh loose, loose nuh nice neither. Loose. You know what? Baby, lock off the camera. Go on with the camera, don't. So we deh, it speak about the different parish. The Saint Catherine woman. When dem seh dem a ginal and weh mek yuh bawl. But yuh a Saint Catherine or a Kingstonian? I'm both. At this point, I don't even know, I'm both. I just seh both. I remember in church yesterday, the young guy tek the mic and him seh him come from foreign and him deh a Jamaica for a period of time. So him is a foreign Jamaican. So you are both now. Yeah, I'm both. Well, mi can't ask yuh if you're a ginal or a what. Both pon two side. I am both on two side. How about that? Yeah, man. That's good. Yeah. Typical female. You are wrong. You are wrong. People, please comment and let me know, 'cause I know the song seh Jamaican woman a sugar and salt. Yeah, dem nuh pass a bridge, dem a go type it in. How you get spice? 'Cause you're spicy, baby. You're always sexy and nice. So you're my spice. You're trying to. You're trying to. You see how mi have her? You see how mi have her? You see? Mi tell yuh mi have her weak, you know, watch it. Hey! Whatever, you're trying to friend me up 'cause you know you make me upset. You're trying to friend me up. I don't want to sound like a scratch record, so I leave it alone. Okay. Thank you. But if people can just follow the camera. 'Cause mi know what you gonna say, you know. I know what you gonna say. I know. I don't have no problem with that. If you want to say anything you want to say, not no problem because Baby, I care no more. Yeah, ginal mi out. A ginal yuh out? Yeah, why I say that? With the saltfish thing, the camera should have been on, you still a go back there, so? Yes. Mi just tell yuh seh, depends on which parish you come from, you word the thing different. And because of that, some of the time you have a miscommunication. Really? You're alright. So it was a miscommunication this morning. You're alright. Of course I'm alright. You're alright. Yeah, man. The Lord send mi in the right garden, so I pick the right flower. Yeah. Right. And my flower is always blooming. Yes. Because I continue to water the flowers. Yes. Yeah. Remember I told you that is what you put in, you get out? Yes. And I do a lot of putting into my garden to ensure that my flowers always bloom. You water your garden? Always I water it, brother. Okay. My grass always green. Okay. You know always green? Yes. Yes. A while ago, mi tell you something, and the aroma weh you put off of the flowers bud deh. Mi a tell you, brother. Tweet. Look at that. Eh? Don't try to hide it. Look at what? You're blooming. Okay, sir. Because of my investment. And guess what? Mi have a skill a long time fi water, you know, and plow and mulch all the flowers, you know. Yeah. You have that skill long time? Yeah, man. I know. I know. Right. So my flowers always be green. Okay. Right? So many time people have pass and say, "Oh, that man, flowers so always green." You don't know the hard work. Investment. Yeah? So what is that hard work now, baby? Da da dee. Okay, that's da da da. Fritters, you know, so you have to make it water, water. You know it bad still? It real bad, you know. What? After mi make all of the investment upon you and you don't know what it is. Lordy, Lordy. Yuh know, little while, yuh know what come to mind? Mi see why yuh haffi get so much beating, yuh know. Mi continue to seek yuh. From di first day mi see yuh, mi continue to seek yuh. Ensure that yuh still be the apple of my eye. Mi still open car door for yuh. Which is good. Yuh nuh open it all di time, though. If wi a rush, wi a see somebody inna plaza go beg, and wi a rush. And wi jump inna airport, rain a fall and wi jump inna airport and something. Wi open all di time. Lord, Lord, Lord have mercy. But most of di time, mi open it. Don't? Lord have mercy. Okay. Still when yuh a walk inna plaza, mi still hold on pon yuh hand. Yes. And I said, not all the time. Mi eat di same ice cream cone, mi still get di bigger part of di ice cream. Lord have mercy. Talk truth. Lord have mercy on us. Actually, yuh put on so much weight now, mi cyaan gi jockey ride. But mi used to gi jockey ride. Lord have mercy. Mi still seek yuh. Lord, which is good. Yes. Yeah. And I will never stop. Okay. And that's good. 'Cause yuh still mek mi heart go budum, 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 budum. Dum, dum. Right. So yuh ask question like dat, mi nuh understand wah yuh a talk bout. Mi ask no which question. Mi still want mi fi be places by ourselves together. Yeah, that is true. Just di two of us alone. Yeah. So what else could I put in this saltfish fritters? Nothing. Top it up. Nothing more. No, nothing more. Yuh don't know nothing about saltfish fritters, yuh know. It's alright. I'm going to. So yuh don't know nothing else that I can put in it? Mm-mm. Okay. I'm gonna take a little black pepper. Yuh don't know nothing about saltfish fritters. Dat all dis a optional. As long as di saltfish inna it a saltfish, I key. Yuh only run yuh mouth, run, run yuh mouth. Yuh don't know nothing about saltfish fritters, baby. Admit it. When I don't know nothing about nothing, yuh know, yuh catch mi, yuh jab mi, yuh wine mi, and yuh dine mi. But yuh see, true, I don't know how to do that good as yet like you. But give me some more time, man. Alright? Can you give me some more time? Yes, I learn the craft. I'm learning the craft, honey. I'm learning the craft. To become a con artist. Yes. Yuh know seh two negative pole cyaan go together? Mi seh mi know yuh a come wid something, yuh know. Dem nuh true. It have to be one positive, one negative. So if mi have di craft and yuh have di craft, nuh fireworks dat, bredda. Yuh know wah mek mi like dis too? A fireworks dat, yuh know. Mek mi like, mek mi. So one have to complement di other. Can imagine mi soft and yuh soft? Eh? Both of us would be porridge. Exactly. One have to sustain di other. Really? So mi can be Jinal and yuh come be Jinal. Mi a Jinal and yuh a Jinal mi. That is true. No worry dat. But liar and thief walk hand in hand. No, sir. Mm-mm. Alright. So yuh nuh Christian and liar and thief. Which one a dem yuh want fi be? Liar. I would want to be a liar. Mi da want fi be thief. Why? Yuh see liar? Dem wicked. But thief wicked too. No. No. Mi go tell yuh now. Yeah. Why would you want to be the thief, yuh seh, right? Alright. The thief is more genuine, although there's no really genuinity in what they're doing. There's no honesty. More genuine. Alright, a lot of people. A thief is a thief. Yeah, thief is a thief, but people thief because of several different reasons. Some people in a position where dem can't demself, dem hungry, dem go thief, dem in need of something, dem go thief. But a liar nah no reason fi lie, but him just lie. Him lie all when nuh necessary. Truth deh before him and him just tell di lie. Yuh get mi? Yeah, definitely. I get what you're saying. But there's a but. Okay. The thief, all when he doesn't have to thief, he will thief because that is what in him. That is what embedded in him. He is a thief. So he will thief. So, yuh nuh bother come wid yuh explanation like, oh yeah, not this man, no. Dat a man dem weh greedy, mi nah talk greedy thief. Dem probably needy thief. Yuh need fi thief because yuh hungry. Nah talk bout di greedy thief dem. Yuh know yuh have thief people who thief and give to other people because dem in need. Yuh have several reasons. Yuh seh people just lie. I mean, yuh have several reasons why people lie too. But dem haffi lie fi get through inna life, 'cause if yuh tell di truth, yuh nah get through. So what yuh explanation? What, yuh explanation nuh really cut it. Get out of here. Okay, listen to mi. If yuh waan lie because yuh waan fi get out a case, yuh have no faith. Christian nuh lie because dem feel seh dem fi lie, dem fi get out a it. Dem have a higher being, creator, weh dem can rely upon. Yuh see di difference? Oh, Lord have mercy. So yuh nuh lie fi get out a nothing. Like yuh Father will get yuh out a everything. Have mercy. That's what I thought. Anyway, that is one of di things mi like bout yuh. Two different likening. It a be lion and mi be di thief. Can yuh imagine two a wi a thief or two a wi a lion? Mi a thief from yuh, a thief from mi. Can you use a different explanation, please? It's just all about fun. Come on. What else could I put in the saltfish fritters? Yuh seh nothing else. Nothing else. Because yuh don't know nothing about saltfish fritters. Yuh have tomato in it, yuh have scallion in it, yuh have saltfish in it. What more yuh waan put in it? I tell yuh, I just put thing there, yuh know, and yuh never tell mi that. I put black pepper. Yuh never tell mi that. Yuh coulda put all onion in there. Yuh can put, if I seh yuh mean season it up. Baby, don't. Yuh can put even a pinch a salt yuh coulda put. Baby, lock off di camera. Yuh know mi nah go put no salt, right? Yeah, well. So like, don't, well, don't mention salt. No, but of course my father put salt in it. Don't mention salt, 'cause yuh know I'm not gonna put salt. So don't come here with your, yuh coulda put salt. Why not? This is all about choice. The saltfish is there already, so the saltfish will flavor the thing. So I don't need any salt. Matter of fact, the saltfish is salt. It is salty. I mean, I boil it, but yeah, I don't think I would need to put any salt. So don't come here, come saying that. You know what? You need to make some fritters for me. Yuh sure yuh want yuh finger dem? If I want them? What happened to them? Yuh taste my fritters and yuh eat off all yuh finger too, man. So why when yuh seh yuh want fritters, why yuh never seh, "All right, baby, I go show yuh my way"? Why yuh never do that? Yuh coulda said it too, yeah. I could have said it, but I didn't. So I said, and I ask you, you see, question asking question. This is it now, people. We are not having a good time in the kitchen this morning. Seriously? Yes. No, we are voicing our opinion. That's a good thing. Look here. Yuh know press button and no press button. Yuh have a choice of your own. A mind of your own. Come on. Lord Jesus. Yuh watch the show with Eddie Murphy? When he ready to get married? What happened? Yeah, man, and him seh dem select him wife fi him. And the wife come and him seh, "Anything I say you must do, you will do?" She seh, "Yes." Him seh, Bark like a "Anything?" dog. Bark like a dog. Anytime yuh nuh answer yes, a shout it out. Him teacher must hate yuh a school. 'Cause yuh nuh give no other student no chance. Once yuh nuh answer, yuh bawl out. I'm gonna ask a question this morning, student. That's our fritters. Yeah, man. For breakfast. Yes, guys. Fritters land. The plane land. Yes, the plane land. Saddle up yourself with taking interrogation. And this is an all-in-one pot. The food and the meat together is just like, you know, seasoned rice. Just like seasoned rice. Baby, why you ask me for no? Baby, why you always do these things to me? No, but can I ask you just one question? You know rundown? It's an all-in-one pot. Wow, let me just deal with the tea. It is very, very affordable. Yeah. Right. But saltfish is expensive nowadays, you know, babe. I tell nowadays, mi nah talk about nowadays. What are you talking about? I talk about back then. So, since this is very affordable, why you think seh my mother wanna cook it? Oh, okay. My mother is skilled pon dem thing deh, you know. You're gone back to mama again. Yeah, mi anybody fi talk about? Anybody fi talk about? Okay. Apart from my mother and you, you know. Okay. Yeah, man. Obedient to the Bible. Leave my mother house and come find my wife. Yeah. And that's the best part of my life. Okay. Okay, sir. Yuh know yuh wicked though. Yuh know that? Why would you call your wife? Why would you say your wife? That's not When mi seh I waan come live wid yuh, yuh tell mi seh yuh nuh waan come live wid mi. Eh? Weh yuh a wait pon? Eh? Weh yuh deh fraid a? Yuh know. Mi nuh know nothing. Cause look at yuh now. Yuh have a choice now? Da da dee, da da da. Mi seh, yuh know what, people, honey, I seh I was gonna use honey. How come mi come buy molasses from the other day? I pay molasses we a use. Mi seh people found this lady and tell the lady seh, "Boy, I'm interested in her and everything. I have a relationship going steady and good. I provide fi her and we a get along good and live wid her father and live wid her mother and live wid my mother." Mi seh, "Boy, we could go together now, brother." But I seh, "No, sir. Flop mi show." But Da da dee, da da da. But I never get to ask yuh the question. Never get. Never get the chance to ask the question. Why yuh did seh no back then? Can you give me a break, please? Or yuh never love mi enough? Can you give me a break? Yuh never trust mi enough? Can you give me a break, please? No question. Can you give me a break, please? Because now yuh can't wait till mi come home. Yuh can't wait fi see mi. There's something wrong with that? No, man. You should be happy. I am very happy. Okay. But guess what? Yuh seh if yuh start early, I get more time with mi. Oh, Lord. But yuh never know seh mi nice, so. Yuh know seh mi almost give up. Really? Yeah, man. Then mi do mi best and mi done mi best and couldn't do nothing more and seh, "Boy, I wonder why she nah come live wid mi." Eh? Yuh talk, no, I lie. Let mi be frank. Yuh did give mi answer. Yuh remember the answer? No, I don't. Yuh nuh remember? No. Dem always seh man weh ess a bush never remember a one weh step inna it. Yuh know that? Let mi tell yuh what yuh tell mi seh. Yuh tell mi seh, "Boy, baby, remember it's rent house we're going into, and suppose we can't pay the rent, it will be very shameful for we to returning back to our parents." Yuh remember yuh saying that? And mi with my little fool-fool sense seh, "She concern mi." I tell yuh, I gwaan leave yuh when yuh start pon our thing, yuh know. But yuh know what? Mi can't manage, yuh know. Alright, mi leave it, mi leave it. Stop, please. No, but it's a part of struggle that all marriage couple go through, and we overcome. We have overcome. And? Life is a challenge, and yuh haffi face it. Yuh can't run from it. And eventually, yuh make up yuh mind and face it, and we overcome. Yeah. Right. But I guess because you have never done it before, it was a bit scary. Yeah. Yeah. So why yuh think I use the Bounty? So why yuh doing that? Mi never see my father and mother do that. Oil. It's too much oil, baby. Hey, people tell yuh seh my wife, hey, mi a live till dem, unu fi, what yuh call it? Son mi, yuh know. Yeah, man, I live till dem push mi out inna wheelchair, go push mi inna sun. 'Cause my wife deal with health first. Yeah, man. Look here, this is nothing. I'm just, no, everybody do it. Yuh cook with less oil. Yuh know, my mother seh yuh cook, she tell yuh a patch, a patch, 'cause yuh afraid of oil. And yuh use a likkle oil now, yuh haffi use the Bounty and suck out the oil. No, sir. Use oil to fry that. Remember when yuh a fry, we used to take out the fritters from the pot and start to eat same time? Well, growing up when mommy fry fritters, it's the same thing. And yuh used to take it out of the pot? Oh, dem time yuh never health conscious? No, we never used to take it out of the pot. Wait until we get it. But when we get it, no, we never health conscious. Sometimes yuh a pickney, yuh never health conscious. Oh, yuh? Yuh just eat everything yuh get. Oh, yuh? Well, mi nuh eat everything. Okay. Mi just Yeah, but mi eat the fritters. I eat the fritters. So that statement is wrong. I don't eat everything mi get because mi picky. But yeah, mi eat the fritters. Coming from the pot when mommy finish fry, she share it out and we get it and we eat it. Yuh used to get beaten fi eat? No. She just leave me alone. Because yuh picky. Yeah, I was very picky and very scornful growing up. So you're not having orange juice this morning. We're having jelly water. Wow, yuh see mi tell yuh bout health? Mi tell yuh, unu a go sun mi, yuh know. Unu a go sun mi. Can you cut the jelly for me, please? Whoa! That's my strong husband. Yuh see what him mek happen? People, you guys see that a while ago? Him just pour the thing and the water just. You gonna use a straw or you gonna throw it into a glass? No, we just gonna use a straw. We need to set up this. You shoulda wash it off. All right. Never mind, we can cut it 'cause the next one never wash off. So, I mean, because I did buy it and it put down and it chip off here. Although we mouth not going on that part though. Seriously? Mm-hmm. Go and get the straw. That one not flying up. This one is a little bit harder. Strong man like yuh talking about harder. Cut the thing with your strength. You know anything. Your big bad strength. Oh, I'm gonna eat that out. Don't throw away. Give me Once you tell mi seh strength, you know, that increase. Yeah. All right, we're gonna leave it here, and then when we finish eat, we just have it. We just have them, right? Right. That is okay? Mm-hmm. All right, let me serve your breakfast. Why are you smiling? I like your choice of words. Mm-hmm. I use it particular every morning. Okay. Partially every morning. Okay. Serve. Let me serve you your breakfast. Yeah. And guys, it is wonderful when your wife serve you. Not seh it's a bad thing for she to serve because she's the greater one, 'cause you always know that the greater person serve. Not that I am the greater one, because it take a lot for you to serve humanity. And she been so wonderful in my life that she been serving me for how many years? A lot of years. So many years. And she still do enjoy doing it. Yes, yeah. I do. And that's only the beauty about a wonderful relationship. When you start to do things and you continue to do it, and you been doing it, and you continue to enjoy doing it, mm-hmm, you know that your relationship continue to strive. And grow. Baby, I wouldn't change you for the world. Oh, you're gonna let me get mushy, mushy. Mwah. Breakfast is served. So let me serve my king his breakfast. And breakfast this morning is fritters, as you can see, and some cinnamon tea, mm-hmm, mixed with molasses. And coconut water. And the coconut water, we're gonna have that after we are finished. So Jamaican coconut water. How could I leave out the Jamaican? Mm-hmm. And this type of food, you don't eat with knife and fork, you bite. Exactly. Right, finger food. You notice I didn't take out any fork though. Okay. So let's pray. This is one of the beauty about long-term relationship, when yuh not long. 'Cause back then, mi just a meet him, mi ask knife and fork, yuh know. Yeah. Be pretending. See mi and live with mi a two different thing. A two different something. My mother used to say that all the time. See mi and come live with mi a two different something. And when we live together, I couldn't, guys, I couldn't give him this for breakfast neither too. Mm-mm. Mm-mm, I couldn't give him this for breakfast. No, but mi a strong man, so strong man haffi eat strong food. Oh, so yuh nuh strong again? No, man, then, come on, after so You was just full of yourself. You was just full of yourself. You know seh every morning, man, I get up and cook for me. I heard your sister talk about that at the wedding. Yeah, man. So it's not a lie. So it's not something that mi just come in and show mi know yuh can cook. Mi just a tell yuh fi do it. That's something mi just embedded in mi. It's a part of me. Mi a man love cook food. But it is cook food you're getting, but Yeah, but I have a lot to talk to, you know. You hear how you always a chat and a chat. I have a lot to, but I leave them. I save. I am the reserve one. Can we bless the Lord? Sure. Heavenly Father, we hail you, King. We magnify you, Lord. You alone is worthy to be praised. There is no other God but you, Jehovah. You are our Lord and Savior. We just want to thank you, Lord, for your goodness towards us. As we continue to grow in our relationship, Lord. We tell you thanks for the wisdom that you continue to give unto us. We tell you thanks, Abba Father, that every obstacle, every mountain that have come in our way, we have overcome them. Not because of our wisdom, because of you. You taught us how to love, and because you loved us, we are able to love you. And we loving you, we are able to love each other. Lord, we put what you have provided before us now, Lord. And we say, thank you, Lord. Thank you, Lord. You are a faithful God. You are a promise keeper. Lord, you tell us that we value more than the bird of the air. We must worry about nothing. And you will provide, and you did it once more. But Lord, there's somebody out there, Lord. Somebody, Lord, is desperate and needed. So we ask, Abba Father, that you, the way maker, will make a way. We know that you will do it because you have done it already, and you have done it for us. And there is no favoritism in you. So we tell you thanks for the goodness, for your mercy towards human race. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Amen. Oh my God, you can take time. Oh Lord. So the part is saying, I love you, Lord. For your mercies never fail me. All my life. You are more than a brother. You're more than a friend. You are more than a friend. You know my name. So thank you guys for watching. Please to share, please to like, please to subscribe. And remember, tell a friend to tell a friend. Alright, guys, we love you. And remember, ask us any question. Ask us any question. Ah, baby. Bad time, good time. Ask us any question. We have been there. But we are shining. And so many times some being have to get ugly before get pretty. I've been there. Oh, Father. You want a bigger wall? You have to lick down the bigger wall with a dust. We have been there. We have lick down certain things in our relationship for it to come better. And we are smiling. Peace. So guys, as you know, my husband nuh wait until him finish eat, you know. So him finish him tea, him think to seh him fi go ahead and drink him jelly coconut water. There's nothing better than a cool Jamaican coconut water. It is said that it goes straight to your heart, but wherever it go, it does something. That's what I grew up hear too. That's the same thing I grew up and hear. You can't get this every morning, seh that orange juice. I would have to buy a lot of them. Yes, guys, this is more than a belly full. Jamaica nice. Jamaica nice. Jamaica nice. Nice. Jamaica nice. Nice. So see my own here, guys. So I'm having it as well. I think you never eat and drink. I finish eat. I'm not going to eat this one thing that leave. All right. I finish. I finish, baby.